Tuchun he PowerPoint loin ka chim lai eh. Tha tein ngai u law. Nan philh sual nak hnga lo. Nizan kha ka hin nu le pa le Bible study leader pawl kha kan i tong i sau ngai te bia kan i ruah. Minung tampi nan rak chuah khawh ca kan i lawm. Rian tampi ruangah chuak kho lomi zong nan um ve. Nazi 12 tiang ka hin thla kan camṭi bia kan i ruah i sunglawi ngai. Cun zanlei kha worship pawl he bia kan ruah hei pa 12 in panga tiang. Nizan cu kan rian a tam ngai Pathian ṭha. Tuzing zong kha Khrihfa upa pawl le upa cheukhat nih kan thlacamnak an kan hruai i minung tampi kan rak chuak kho. Pathian ṭha. Zarhpini zingka fatin te kan Khrihfabu ah thlacam seh. Member vialte cam ding a ruahmi si. Cacun Pathian sinah zarhkhat ah nithar zing te zingka te ah thla hung cam hi a nuam ngai. Mah caah cun zan i deilei tiang rian ṭuanmi cu thawh lo zong a pei tuk lo. Ruang cu ruah lo pi ah thi kai tluk khawh si. Cucaah cun nan chuah lo zongah a pei tuk lo. Sihmanhsehlaw a chuak kho ding ko mi cu hung chuak hna usih law zingka hi lawm tein thla kan camṭi lengmang ti zong kha thanh kan duh i van hmun pa rian ka van chan lai i nithum zan zong hi zumhtlak tein kan i pum. Keimah hi absent ngai ve mi ka si. Ka va kal hnih khat ah khan aa pum mi kha an rak i khat zungzal ko. Chaklei kam ka zoh tumbik pa ka hmuh, thlanglei kam ka zoh senior ka hmuh, kehlei ka van zoh e aa zaza pu le aa ṭial pa ka hmuh hna. Cacun zapi ṭhutnak hi ka van zoh i ngakchia mawng hru le nutung pahnih pathum khi le uvang han ṭhu tawn. E nithum zan pumh zong he aa pum kho dingmi he zaleng kan si ko. Cucaah cun chanchia kan um caah hin pumh hi daithlang hlah usih tiah Hebrew nih ti bantuk hin BBC Khrihfabu pawl hi chungtel hi caan kan ngeih fate kan lung a fim ko ahcun kan dam ko ahcun Pathian biaknak ah hin i tel khawh i zuam hna usih law Bawipa sunparnak ca si kan thlarau damnak si kan Khrihfabu thazaang zong a si. Mino zong ning zan zarhpazan fatin te kan i pum. Nubu zong zarhpini zan lei fatin te nan i pum. Kan i lawm tuk. Nu le zong tampi nan i pum lengmang. Mino zong kan tam ngaingai. Mino zong zahan choir kaimi kan tampi. Pathian ṭha. Cun kan Khrihfabu he pumhnak le thangṭhatnak le thlacamnak in a ṭhangmi Khrihfabu si ding kha zumtu pumpak cio le chungkhar cio nih kan thlacamnak si ko seh ti kha ka van in forh duh hna. Tuchun i van chim ka duhmi cu nizan i kan ceihmi kha zapi nih theih ṭha awk in tlawmpal tein van chim ṭhan ka duh i nizan cu nu le pa ṭha good parents timi nu le pa ṭha hi nupa ṭha kan timi hi mi zei bantuk dah an si timi question kha nizan ah cun kan i ruahmi si. Nanmah zong biahalnak tuah kan duhmi hna cu nu le pa ṭha ti khi zeitindah nan lung a fian? Nangmah ve hi tah na fale caah nupa ṭha na si maw? Vawlei leikam in maw? Cun thlarau lei in kan zoh si si ahcun thlarau piangtharmi pawl cu thlarau lei ah nupa ṭha kan si ding si. Cu tikah nu le pa ṭha hna nih hin an fale caah hin zeidah an tuah tawn? Tahchunhnak ah tihin kuatlat van phih chun u law fill in the blank khi Kawlram ram in cun kuatlat phih kan ti mu. Kuatlat van phih chun u law nu le pa ṭha cu an fale caah kuatlat a tuahmi an si tiah ti u law zeidah kan thlak hnga kuatlat ah khan maw? Cun fale zong nih nu le pa ka nu le ka pa caah ka duh bikmi cu ka caah kuatlat a tuahpiaktu an si ti khin kuatlat khi phih usala. Kanmah nih man kan ngeihtermi ṭanphu maw values khi phunphun a um men lai. Cu tikah nu le pa ṭha timi nupa ṭha thlarau lei in siseh nu hrinnak lei in siseh nu le pa ṭha kan ti tikah hin zoh ning phun hnih a um. Pakhatnak cu vawlei mit in zoh si. America nih cun child center parents an ti hna i fa bak kha focus mi fa rumro kha a bih i a fa ca aa nuamhnak ding a si si ahcun silole a ṭhanchonak ding si ahcun manh lo bakin a fa caah thil ṭha tuah aa zuammi nulepa an si. Mah tik cun kan fate hi hawi tluk seh ti an duh caah khan an fa nih ka khin bawlung chuih a hau an ti si cu an thlah. Ka ah khin sianginn activity ka ngei ti si cu an thlah. Mah cun ka khin after school ka ngei si an thlah tikah hin an nu le an pa kha manh lo taktak in an fale caah taxi driver an i cang. Motor an mawng ka kip an kuat hna. Activity pakhat hnu pakhat in siangngakchia activity ne la tam. Mah tikah cu a donghnak ah cun nu le pa he zeidah an i chuah ti ahcun fale ca i taxi driver an i chuah. Sihmanhsehlaw nu le pa tampi nih an hal lomi cu ziah ka fa caah hin mah tluk hin ka busy, zeidah kaa tinhmi si, zei ruangah dah hi vialte hi ka tuah ti kha ṭhut i a ruang tuat tuak seksetmi khoika dah ka fa hi phakter ka duh. Why? Zei ruangah dah hi ka tuah? Zeidah ka hmuh i tinh a si? Maw? Zeidah kaa tinh? Zei khi dah hi khen ka duh ti kha ruat lem loin khan, tuaktan lem loin khan an fa caah a ṭha rua te an ruahmi kha manh lo bak in a tuahmi nu le pa khan um. Cucu child center parent te an auh hna. Fa bak kha biapi ah bik ah a chiami nu le pa an si. Cu hna pawl cu zei ruangah dah hi vialte na tuah tiah hal tikah zeidah an chim ti a si ahcun ka fale caah hi a ṭhami si. A fimthiamnak ding caah a ṭha, hmailei a ṭhanchonak ding caah a ṭha ti ka ruah caah hin ka tuahmi si ko ti kha an bialehnak si. Cucu nihin Khrihfa chungkhar zongah hin innchungkhar khar ah fale kan cawnpiak hna tikah hin cu child center parents cu ṭhing cu kan hmang ve cang i kan fa ca a ṭha rua tiah kanmah nih kan ruahmi ah khan manh lo ngai in taxi driver ṭuan i thlah le don kha rian ngan bik ah hin ruahchan a si. Cu tikah cun biahal awk a ummi cu sikun ah hi tluk i busy in ka fa ka don ka thlah i manh lo ngai ka tlangtlak mi hi zeidah ka tinh piak set ti kha ruah caan a si. Khrihfa kan caah cun a tlingmi a ruahmi cauk cu Bible cauk si. Bible cauk cu Pathian nih hitin nung u tiah a kan timi a tlingmi cauk a si caah hin kan nunnak caah hin herhmi vialte Bible ah um dih bantukin kan chungkhar khar sersiamnak caah siseh, pumpak zumtu kan nunnak ṭhannak ding caah siseh, kan fale hi zeitindah nan zoh hna lai i zei ruangah zeitin nan zoh hna awk a si timi how lawng hmanh si lo why zong khi zeitindah ti lawng hmanh si loin zei ruangah timi zong kha a kan cawnpiaktu hi Cathiang a si. Cucaah cun nulepa kan nunnak ah hin innchungkhar khar ah kan innchungkhar khar hi zei ruangah dah mitin khua kan sak? Fale ṭhatnak ca kan busy ko ruangah zongah zei ruangah dah hi tin ka busy timi kha question hal lo awk ṭhalo mi a si. Cucaah cun nu le pa si hi sunglawi tukmi Pathian laksawng a si. Nu le pa si sunglawi tuk deuh mi Pathian laksawng a si. Minung pakhat te mu Pathian nih hon sermi kha cawmkeng i lamhruai dingah thim le ṭuanvo pek kan van si tikah hin Bawipa nih a kan bochan caah a si. Hi nu hi pa hi hi keimah muicuang in sermi minung tharte pakhat hi mi tharte pakhat hi cawmkeng dingah ṭuanvo ka pek tiah Pathian nih chungkhar kan pek tikah hin ruat rian sunglawi taktak a kan khit khi si. Cun Pathian sunparnak petu dingah hin vawlei ah ser kan si lawng si loin zungzal in amah he umṭi ṭhan dingah minung thlarau hi Bawipa nih a ser caah hin ngakchia innchungkhar khar ah kan nupi le kan va kan fa le kan i pehtlaihnak ding caah hin nu le pa kan rian ah hin rian lian ngan bik hi Bible ca in kan hon hmuhmi a si. Cu tikah Bible nih a kan cawnpiakmi cu hi na fate hi Vawlei ah vawlei ah sunparnak caah ser an si lawng si loin zungzal hell mei ah maw kal ding silole zungzal vancung khua dah a kai ding an si timi zungzal a hmun dingmi thlarau a ngeimi an si ti mit in fale hi hruai i innchungkhar hi i ṭhit hruai dingah Bawipa nih hin Cathiang chungah kan cawnpiakmi si. Cucaah cun a biapi tukmi question cu zeidah si kan ti si ahcun na fate nan innchungkhar khua nan sak tikah hin na nupi na va kong na ruah tikah na fale kong na ruah tikah hi ka nupi hi ka va hi ka fale hi zungzal hell ah a tla dingmi thlarau silole zungzal vancung khua ah Bawipa he khua sa ting dingmi thlarau he khua a sami si ti ruat bu in innchungkhar khar ah kan i cawnpiak lam kan i hruai dingmi kha rak biapi tuk. Zeicahtiah Pathian nih chungkhar a ser tikah hin a plan cu Pathian mui kengmi zumtu ṭha tampi vawlei ah karh i hi vawlei hi amah a zultu ṭha in khahter kha Bawipa nih aa tinhmi a si. Malakhi a ngan pahnih a hme hlei nga ah Pathian nih nangmah cu amah he pumkhat le thlarau khat in aan ser lo maw? Amah he pumkhat le thlarau khat in aan ser lo maw? Cu bantuk in a tuahmi ahcun aa tinhmi cu zeidah a si? Aa tinhmi cu Pathian a ṭihzahmi fale ngeih kha a si. Bawipa nih chungkhar kan ser tikah, minung kan ser tikah aa tinhmi cu Pathian a ṭihzahmi fale ngeih i Pathian a ṭihzahmi, a upatmi fale sersiam kha Bawipa nih chungkhar a sernak hmuitinh ngan bik a si. Cucaah cun nunnak thar pakhat zohkhenh dingah Pathian nih ṭuanvo kan pek tikah a kan duhpiakmi cu amah a hngal i amah Pathian a hngal i amah Pathian a dawmi zumtu thar chuahter kha si. Pathian a daw i Pathian a ṭihzahmi, Pathian a hngalmi chuahter kha si. Adam le Eve chan ah Bawipa nih vawlei a rak tinhmi cu thei ṭha tlangpi paradise maw paradise a simi Bawipa duhnak a tlingmi vawlei ṭha ah khan amah he zingzan in aa pehtlaimi amah he hawikom ṭha amah muicuang simi fale tampi theitlai karh ding kha rak si nain Adam le Eve nih kha Pathian nawlbia kha an ralchanh tikah cun Bawipa nih a tinhpiakmi plan pi kha an nganh riangmang i vawlei hi harsatnak fahnak vialte a khatmi hmunchia khapi ah a cang. Cu tikah Pathian nih cun vawlei cu cutipi cun kaltak a duh lo tikah Jesuh Khrih in khan vawlei thar ah a ser. Cucaah cun vawlei hlun Genesis pathum hlei nga Evi chungin pumsa lei in karhnak biakam kha Bawipa nih a rak pek bantukin Jesuh Khrih hmangin thlarau in amah Jesuh Khrih zultu ṭha taktak tampi in khahter ṭhan ding kha Bawipa nih a saduhthah ṭhanmi a si. Cucaah cun Fapa Jesuh in vawlei caah saduhthah cu a fehter ṭhan tikah khan nihin ni zumtu kan nun in Bawipa nih a duhmi cu amah a hngal i amah a dawmi zumtu tampi in vawlei khahter ṭhan i hi vawlei hi vancung ah na duhnak tlin bantukin vawlei ah na duh tlak tling ko seh tiah thlacam u a kan ti bantukin vawlei ah hin Bawipa ṭihzahmi mino tampi Khrih ca ka nung ko lai Khrih ta ka si Khrih lawnglawng hi zulh awk tlakmi Pathian a si ti a hngal le a nunnak vialte kha zeidang sunparnak a si. Ruang cu khuazakip ah kal law zultu ser kan cawnpiakmi hna hi an zulh nakhnga cawnpiak peng hna ti kha si. Cucaah cu innchungkhar khar ah pumsa in kan fale a simi hna hi kan rian nu le pa kan rian cu Bawipa nih a kan cawnpiakmi hi a zulh nakhnga cawnpiak peng si. Cun thlarau lei ah nu le pa piangthar paohpaoh cu Khrihfa paohpaoh cu kan rian hi thlarau lei in kan pawngte a ummi thlarau ngakchia tete kha Jesuh Khrih zultu ṭha nih can i Jesuh cawnpiaknak kha an zulh nakhnga cawnpiak peng kha thlarau lei nu le pa Khrihfa hna i kan rian a rak si. Cucaah cun kan cawnpiakmi hna hi Bawipa nih kan cawnpiakmi hna hi an zulh nakhnga cawnpiak hna u ti he kan i sehchihmi Baibal caang ah a cang. Cucaah cun kan fale kan cawnpiak hna tikah kanmah lawmhtertu miṭha te va si dingah khin kan cawnpiakmi hna si loin Pathian a lawmhter i a rian a ṭuanmi ah an can nakhnga kan hruai hna ding tu hi Baibal nih a kan cahmi Baibal nih a kan fialmi nu le pa rian taktak cu a si. Cucaah cun nu le pa ṭuanvo hi ngakchia ṭha te ka bia ka nolh a si cun ngakchia chimh ngai te hei sersiam i a donghnak ah rian ṭha te a hei tlai i inn ṭha te a va cawk i nupi le chungkhar te a va ngei i a donghnak ah mi ṭha tein a va thi te ding ngakchia khi Bawipa nih American dream a hei tlinhmi ngakchia ṭha te hei hruai khi Bawipa nih a kan fialmi si loin Bawipa ṭihzah i Bawipa ca a nung i a nunnak vialte sunparnak a pemi nun a nei i cuticun zungzal nunnak ah Pa Pathian he zungzal khua a sa ṭhanmi ngakchia te ṭhithruaitu kha Bawipa nih hin a kan fialmi a si. Cucaah cun zultu a sermi chungkhar kan si dingmi hi nu le pa hna a biapi tuk, a biapi tuk. Zultu a sermi chungkhar kan si dingmi hi a biapi tuk. Hi nak ah biapi deuhmi zeihmanh um lo. Tahchunhnak ah kan fale hi ṭha tein kan cawnpiak hna, kan chimh te an ngai i ca zong an thiam i an GPA zong a ṭhat i Harvard University zong ah luh khawh i maw Pathian thei lo bu tein a chan a dongh si si ahcun nu le pa cawnpiaknak kongah question an ṭhoh theng bia halnak an tuah ṭheumi ka duh ngaimi cu na fa hi Harvard University i rak cohlanmi siter maw na duh zungzal nunnak i Pathian nih cohlanmi dah siter na duh? Kan fale Harvard University hmanh a lut kho hna selaw Pathian lo cu hell tla ding an si cu. Cucaah cun vawleicung fim cawnnak sianginn ṭha bik nih kan fale an cohlan hna kan i lawmhnak nak an sunglawi deuhmi cu kan fa hi vancung pennak an cohlan a si tu kha vancung pennak chungah luh khawh tu kha kan i lawmh deuh dingmi thil rak si. Cucaah cun zeitluk ṭha in dah kan fale hi Khrih zultu ṭha si ding in kan sersiam hna ti hi innchungkhar khar ah biapi taktakmi si. Nizan zong ah ka chim. Nihin Khrihfa high school an dih tiang ṭha tein Sunday school a kai i Bible study a kaimi mino pawl hi zakhat ah 50 nih an zumhnak an kaltak cang US ah hin. Cu tikah research an tuah tikah tute tana an tuah tikah an hlathlai tikah fiang tein an hmuhmi cu Mirang cu i titer an thiam lo caah khan mi tam bik nih an chimmi cu zumhnak ah fekmi pawl hna hi interview an tuah nik an chimmi cu kei ka zumhnak hi cu ka nu le ka pa sin in ka hmuhmi a fekmi zumhnak si ko ee ti he number one an chimmi si. Number two, a kaltakmi pawl nan chim vemi cu ka nunnak ka zoh lengmang tikah ka nu le ka pa nun zong ka zoh tikah Jesuh zultu va si i hi atu ka nu le ka pa bantuk hin va um a si ko ah hin cun Jesuh zulh hi a ṭhatnak zong kan hmu hlei lo i a zei ngai khi a va si zong khi kan hngalh hlei lo tikah hin va zulh ding Jesuh hi va tlaihchan peng ding ah khin a phutnak kha kan hmu kho lo i kan zum ti lo i si ko an ti. Cu nih a langhtermi cu nu le pa nun innchungkhar khar nun nih hin fale hi zeitluk in dah an zumhnak ah siseh an khuaruahnak ah siseh influence kan tuah khawh hna timi kha a lang. Cu influence tuah khawhnak authority nawlngaih zong cu ho nih dah kan pek? Pa Pathian nih chungkhar ah rak pekmi si. Cu nawlngaihnak fale nunnak influence tuah khawhnak zong Pathian nih a chiahnak a chan cu fale kha Bawipa zultu ṭha an chuah khawhnak hnga ding caah influence tuah kho ding in Bawipa nih a kan duh caah nu le pa nun ah influence tuah khawhnak ṭhawnnak kha Bawipa nih a kan pekmi si. Kanmah tein kan i lakmi a si lo. Cucaah cun a biapi tukmi van lanh ka duhmi cu Mark 3 le 14 ah Jesuh Khrih nih zultu a ser hna ting zeitindah tuah tawn ti si ahcun hong u hong ka zul law ka sin te ah khua sa u, ka sin te ah khua sa u. Thawngṭha biatak hin lamhlat pin au sawsawh i mei ka in hei ka i minung nun ah va lut mi khi si lo. Thawngṭha biatak hi kan fale chin ah hin pulpit cungah i chim sawsawh phun khi si loin zing chun zan kan nunnak ah naih tein khuasak ṭi i rak chanh dingmi thawngṭha khi rak si. Crusade camping ah duak te kum khat vei kha dong ka de kan fale zumhnak chungah thisen chungah ka kue si chun in phuk te chun phun khi a rak si lo. Nifatin te khuasak tintungnak ah kha biatak le thlarau he kan khuasak ṭinak in hei chanh chin dingmi zumhnak tu khi rak si. Cucaah cun bu bupi khuasak ṭinak sawhsawh in ser khawhmi zultu sinak hi bupi khuasak ṭinak, ṭhutdir ṭinak sawhsawh in ser khawhmi a rak si lo i pumpak bak i ṭhuthnawh i caan pek i sersiammi sining a rak si caah hin nu le pa hna nih Khrihfabu hruaitu hna nih kan herh bikmi cu naih tein sehchih tein thlarau lei nu le pa ṭha vialte nih hin zultu ṭha an chuah khawh nakhnga ding caah caan pek le tinhmi ngei ciammam tein intentionally bakin caan hman hi rak si. Mino zong thla kan campiak u law atu he kan chim lengmang caah khan tukum cu thok cang lai kan ti maw? Discipleship zultu sernak program kan thok. Atu cu ṭabawi kan hruai ko kan ti amah ca zong ah thla campiak u law. Tu he thla kan campi lengmang. Zarh zan fatin te thla kan cam. Mah tikah cun kan nau le zultu ṭha ser khotu zultu ṭha chuakmi hnga ding tiah ruahmi pali nga pawl kha naih tein kan komh hna lai i Bible bia kan ruahpi hna lai thla kan campi hna lai ti kha kan plan si. Zultu ṭha taktak chuahnak ding hi pulpit cung in thawngṭha sawsawh na ngah lo. Naih tein pehtlaih. Jesuh Khrih hong ka zul u ka pawng ah khua sa law ka tuahmi hi zoh ve u. Ti bantuk in khan nu le pa hna kan fale kha hong u ka fale hna ka sin ah hong um u Jesuh ṭanh hi zeidah a lawh timi hi ka nunnak kan hong hmu ve u ti ṭhutpi khuasak pi kha Bawipa nih a duhmi rak si cu. Zultu nun hi biakinn ah hong kal law sia thawng na rak in cawnpiak hna seh ti si lo. Zingka thawhṭi, eiṭi, kalṭinak kha zultu nun cawnnak training ground rak si. Cucaah cun biahalnak nganpi cu nihin ah a chuakmi cu na fa hi hell maw van ah dik zungzal nung dingmi thlarau a ngeimi a si hi ruat bu in na fa hi na zohkhenh bal maw ti kha si. Cucaah cun kan fale nun ah hin theih a nuam bikmi thawngṭha tiah Baibal nih a timi cu theih a nuam bikmi bia tiah a timi cu zumtu kan nunnak vialte ca zong han a si. Johan cakuat pathumnak a hme pali si. Ka fale biatak chungah khua an sa ti thawng hlei in a ka lawmhter deuhtu thawng dang zeihmanh a um lo. Cucaah kan fale hi Harvard University zongah Yale University zongah va lut kho ko hna seh. Sushi dawr zong va ngei in millionaire zong va chuak ko hna hmanh seh law biatak chungah khua an sak lo ahcun cu thawngpang cu theih a nuam lem lo. Theih a nuam lem lo. Cucaah cun kan fale kan ṭhithruai hna tikah hin to be a good child ngakchia ṭha te si dingah maw kan ṭhithruai hna to be the son of God to be follower of Jesus Jesuh Khrih zultu si ding in dah kan cawnpiak hna kan ṭhithruai hna ti hi nihin ni 21st century ah hin kum zabu 21 Khrihfa tlau chan ah hin nu le pa kan caah challenge kan taktak singkhaw hmuh ngan taktak si daithlan a ngah lo daithlan a ngah lo cu ruangah kha ruangah rian ka ngeih ruangah eh ka busy tuk ruangah ti men ngah lo kan fale thlarau hi lei le van zong an thlen khawh dingmi thlarau a si lo chan khat te lawng an nung lai an thi ahcun hell or vancung khua si ko cucaah cun voi khat te kha do te tlolh sual a ngah lo voi hnihnak bo dah dah kan si minung ah kan kir ṭhan te la cawnpiak te ko hna lai ti cun phun dang nunnak hi thluan khat te lawng si kan tlolh sual cun palh a ngah lomi cu hell tlak bak si palh a ngah lomi cu zungzal nunnak sung si cucaah cun caan ṭha bik kan ngeihmi caan hi Bawipa nih a kan pekmi ṭuanvo zumhtlak tein kan innchungkhar kha thlarau le biatak in ṭhithruai hi Bawipa nih nu le pa hna thlarau le nu le pa hna kan thisa chungah Bawipa nih a chiah chihmi nawlngeihnak si cucu hmang dingah Bawipa nih a kan duh. Cacun Bible tete kan van kal ta lai rang tein Bible nih a kan cawnpiakmi cu Deuteronomy pruk pruk pasarih kha si kan chim lengmang tawnmi kha Bawipa na Pathian hi na thinlung dihlak in daw na ruahnak dihlak in daw law na ṭhawnnak dihlak in daw cun hihi nihin a kan pekmi bia hi na lung chungah na riahter lai Pathian dawt ding, nunnak dihlak, sining dihlak, ruahnak dihlak in dawt dingmi hi nangmah pumpak na lungchung hrimhrim ah hin riahter law cucu na fale kha fel tein na cawnpiak hna lai i na innchung i na ṭhut ah siseh, lam i na kal ah siseh, na ih ah siseh, na thawh ah siseh, na chimh lengmang hna lai. Cucu nu le pa ṭuanvo ngan taktak Bawipa nih a kan pekmi si. Kan theih zungzalmi kha si. Salm 78 5 7 a timi cu Israel mi kha nawlbia ka pek hna. Jacob tefa kha nawlbia ka pek hna. Ka nawlbia cu nan fale kha nan cawnpiak hna lai tiin kan pupa kha a fial hna. Ka nawlbia cu nan fale kha nan cawnpiak hna lai tiah kan pupa kha a fial hna. Pathian nawlbia cawnpiak dingah nihin hi fial kan si. Kanmah nih kan fale caah ṭha ruat te cawnpiak ding ah fialmi kan si lo. Pathian nawlbia cawnpiak ding ah fialmi kan si. A hme paruk ah cuticun hmaichan mi nih Cuticun hmaichan mi nih Pathian nawlbia zeidah a si ti kha an hngalh ve lai i an fale kha an cawnpiak ve hna lai. Nihin ni ah chinchin pa nih hin David kha Pathian nawlbia zeidah a si ti kha cawnpiak lo si ahcun David nih a fa cawnpiak awk ngeih ti lo. Cacun Bawipa nih a kan fialmi cu kan chachiarmi an pa nih David le Solomon kha ṭha tein Bawipa nawlbia hi dawkaw a si ti cawnpiak kha Bawipa nih a fialmi a si. Cu ti kan chachiarmi an pa nih a fale cawnpiak hna lawngah khan a tu le pawl kha a fale nih khan van cawnpiak chin te lai. Pasarihnak, cun Pathian zong kha an i bochan lai i a tuahmi thil kha an philh hna lai lo. A nawlbia kha an zulh zungzal hna lai. Hitihin Pathian bia kha nan cawnpiak hna khan pei chan khat hnu chan khat in cu zumhnak cu an i chaan lai i cuticun Pathian zong kha an i bochan lai i Pathian nih a tuahmi thil hi zeidah si ti zong kha an philh lai lo i a nawlbia zual zungzalmi tefa ngeimi ah nan cang lai ti khi si. Tahchunhnak ah US ah kanmah chan ah kan phan. Na fa chan ah hin Pathian lo a thei lomi ah hei chuah u law na tu chan ah cun atheist hei chuak selaw tu chin ah cun Muslim zong va chuak ko hna selaw cu US kan phakmi kan chan cu zeidah ṭhahnem lai? Zeidah ṭhahnem lai? Cucaah cun nihin hi kan caan ṭha tuk a si. Phungthluk bia pakhat pariat ka fapa na pa cawnpiaknak cu ngai law na nu ṭhithruainak cu hlaw hlah. Na pa cawnpiaknak Pathian nawlbia hi zeidah a si tiah aan cawnpiakmi kha philh hlah. Na nu ṭhithruainak Pathian Jesuh Khrih zul hi zeidah a si timi na nu nih aan ṭhithruaimi kha ka fapa zeitik hmanh ah philh hlah. Joel pakhat pathum hi kong cu nan fale kha chim hna u. Annih nih an fale kha an chimh chin hna lai i an fale nih cun an fale chin kha an chimh chin ve hna lai. Cuticun chan khat hnu chan khat in Pathian lianhngannak le nawlbia hi chim u law cuticun pei sunparnak a pemi minung pi cu vawlei ah hin khah lai cu. Cu tikah Bawipa nih sunparnak a co lai cu ti khi a si. Efesa paruk pali nu le pa hna nan fale kha an thinhung seh tiin ti hna hlah u. Khrihfa ziaza le cawnpiaknak he tu khan ṭhanter hna u law. Nan fale an aipuang seh ti hna hlah u. Zeidah cawnpiak hna u ti? Khrihfa nunzia ziaza tu an khan ṭhanter hna u law. Caah cun ka bia ka donghter lai i nulepa hna thlacamnak he program phunphun tuah khawh kan i zuam ve kanmah bu zong kan tlam cu tling hrimhrim lo kan struggle ngaingai sihmanhsehlaw kan i zuam cu hau kho zeidah kan i zuam hau Khrih zultu tampi chuah khawhnak hnga ding ca hin nu le pa kan re theih hau Khrihfabu hruaitu vialte kan re theih a hau. Mino vialte kan re theih a hau. Cuticun sunparnak a pemi Khrih zultu ṭha tampi vawlei i an chuah khawh nakhnga nannih cu lamkaltu a ngan pakhat hme pariat vawlei ah ka lamkaltu nan si. Lamkaltu dingah kan thlah hna. Cucaah cun mi vialte hi zultu ṭha ser hna u. Hihi nan thisen chungah kan DNA a Bawipa nih a khumh chihmi zumtu vialte kan caah Bawipa nih a chiahmi a si. Cun tuchun ah topic bantuk ten sawm kan duhmi hna cu zultu a sermi parent, zultu a sermi chungkhar kan si ding hi thlacam chih usih. Mah tikah next question a hong um lai mi cu zeitin dah zultu cu kan ser lai ti kha si. Kan thiam ṭung lo, caan pek zong kan theih ṭung lo, caan pek ding zong kan theih ṭung lo. Mah kha training hau cangmi si. Cucaah cun pastor te nih siah Khrihfabu ṭhithruainak nih hi kan herh ko rua tiah cawngṭi ko tuah usih tiah program hna kan tuah tik i cawnpiak hna kan tuah tikah hin nu le pa nih hin le zumtu vialte nih hin Pathian ṭihzah bu tein kan nunnak kan taat ve i kan cawm ve ding zong kha sawm chih kan duh hna. Bible biathiam pawl nan kan ti ṭheumi cu nangmah na ngeih lomi kha mi na pe kho lai lo. Nangmah na ngeih lomi mi na pe kho lai lo. Nangmah na pianthar lo cun mi kha pianthar ding na chim hna lai lo. Nangmah nih thawngṭha na theih lo cun mi zong kha thawngṭha na chim kho ve hlei lai lo. Cucaah cun kan bu caah hin Bawipa a lawmhter lai bikmi thil cu Johan pathum he pali si. Hi BBC Khrihfabu pawl hi biatak ah an ṭhang. Biatak an ṭhang. Thlacam nih a thawt hna, Bible rel nih a thawt hna i, pumh nih a thawt hna i, Khrih ca i tette va si nih a thawt hna ti thawngpang theihnak nakin a lawm deuhmi, theih a nuam deuhmi thawngpang um lo. BBC pawl cu an rum e, sushi dawr tor an nei e, motor ṭha ṭha an cit e, biakinn tharpi an sak e, tinak nakin ṭha deuhmi cu BBC member pawl cu Pathian biatak an ṭhang ti tu hi theih nuam deuhmi si. Tu biakinn kan sa lai. Thazaang chuah usih. Pathian biakinn sak hi Pathian thluachuah a si. Ralrin ding tu cu biakinn ṭhapi nih zumhnak a ṭhawnter bal lo. Zumhnak ṭhawntertu cu thlarau le biatak ṭhiamṭhiam si. Cucaah cun kan nunnak ah hin kan innchungkhar thawk in mino ministry siah, nubu ministry siah, pa bu zong hi kan um lo, pa bu hi kan nam a hau. Laibu ah kei kei he ka hnak a ka dohmi cu bochan dingmi patung vialte nan um sawsawhmi hi si. Pa bu pumh zong um hlah, pa bu thlacam zong um hlah, pa bu rawl ul zong um hlah. Inn ah le saya ci nan ṭuan hoi. Khrihfabu le nanmah nih nan kan hruai. Kan hnu lei ka chim bang. Thlacam lo bik bu nih hruai hau. Aa pum bal lomi pa bu nih Khrihfa upa ṭuan hau. Cawnpiaknak mi bu cun ka chim ṭheo tawn cu tu hi Buddhist pawl nih pei Lai bu hi nan hruai hi ti zong ka chim phah tawn cu. Cu tikah kan pa le khan nek tuk hna bia si lo fawh. Pa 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 vialte hi nihin ah chungkhar sersiamtu Khrihfabu sersiamtu kan si. Thla a cam bik dingmi hi pa le vialte kan si cu. Tu cu thlacam hi rawl thlacam te hna hi chinchin nu rian na kan ruah cu. A si lo. Pa vialte kan rian tu si. Kan chairman pa he thlacam mah kan mong tuk a donghnak cu amah he lungdong pah cang a ummi paoh nih cam ko cang usih ti. Amah a thlacamnak cu kan bu innka hin zarhpini zingka thla kan cam tikah hin kan tam tuk han i pah usih law ka duh ee. Zei pah nemnam cu tu cu thlanglei khan ah van ṭhial hau ding kan um tawn cu. Cucaah cun thlacam nih a kan thawtmi pa le biatak chungah a dirmi pa le tampi kan si hau. Pa Bible study kan thok. Veihnih kan thok i veihnih kan ngol. Ka lungdong nai sai lo. Adu kan thok ṭhan lai te ceupi pa hnih lio si. Ei absent bal lomi cu he Michael ceupi pa lawng he si. A ka sik chel. A ka hro pah chel. A kai peng fawn. Ceupi pa lawng he 100% attendant bak si. Zaten pa le hna Pathian bia kan i ruah lai. Pa le Pathian bia kan ngaih lo ni tin na kan fal cu Pathian bia kan chimh khawh hna lai. Si ko lo cu ta. US ah i titer zong ngah lo. Biatak ah kan dir lo cu kan lo tlau ko lai ka kha si. Cucaah cun lo tlaunak lam a si thei ko bu pin khan pah chih ding si lo. Mei a si ti thei ko nain tong cu mal ko si cu. Si ko lo ma? A a sa rua mei hi mi kang ton an ti ti kutpi phum cu mal pei si cu. Cucaah cun biatak lo cun thihnak si ti thei ko na bu in pa le vialte OT ka ṭuan hei ti hnangam hu to ko kha ṭihnung tuk. A herhnak zawn te tu ah kan re thei ko seh. Nu le pa hna rian nan ṭuan i nan re theih hi aho paoh nih theihmi si. Kanmah cio zong hi rian kan ṭuan i kan re thei cio. Sihmanhsehlaw rian kan ṭuan i nakin a biapi deuhmi cu Pathian biatak theih si. Cu zawn tu cu cun thazaang kan chuah dingmi hi Bible fialmi si. Cucaah cun fak nawn tein tutan hi a donghnak si caah kan sawm hna. Kan innchungkhar khar BBC i Pathian rianṭuannak paohpaoh cu mino siah, worship siah, Bible study siah, Khrihfa upa siah, nubu upa siah, building, ENM, atu pa pawl zong kan van cawl ve lai. Zei paoh te hi zultu ṭha tampi chuahnak rian a re thei seh. Mah le mah i entainak sawhsawh ah si loin biatak tu fuh ko hna usih. Cucu innchungkhar khar in thok usih law ti kha tuchun ah sawm kan duh hna i zultu a sermi chungkhar, zultu a sermi Khrihfabu kan si khawh nakhnga Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Ka lawm tuk.